Banyita Nibizi Egide, nsanzwe ndi umu ingénieur agronome, nsanzwe nkorera muri Société Innovation Business of Bubanza, entreprise y'aba jeunes diplômés basanzwe bakorera mu burimyi bw'ikigazi, bakongera bakabihingura, ndetse bakongera bakadandaza n'ibivuye muri ico kigazi. Bon, ubuzima rero bw'umu agronome si ubuzima bwo mu biro, ni ubuzima bwo kuja ku gikorwa, ukaja mu mirima. Ngira ngo murabona ko aha aya hariho utuntu dusanzwe dukoresha, ibikoresho. Aha ndafise imperméable kugira ngo ishobore kuba yondinda imvura mu gihe c'imvura. Nsanzwe ndabona ko hariho n'isuka kugira ngo igihe nshitse ahantu noneho bikaboneka ko abantu batariko barumva ibintu neza, nanje ndatora isuka nkabafasha kugira ngo ibikorwa byabo ndabereke ingene bikorwa. Sindababwiza umunwa gusa, nanje ndakura amaboko mu mpuzu nkakora kugira ngo ibikorwa bakora nabo babibone. Rero ubuzima bw'umu agronome ni ubuzima bwo kutumva ko wokwishima ngo wumve ko umwanya wose woguma usa neza, ariko hamwe urasa neza, ahandi ukagira umwanya w'ibikorwa. Rero ubuzima bw'umu agronome bufatiye kuri ivyo, ni ukumva ko umwanya wose umuntu atoguma asa neza, hagira umwanya w'ibikorwa n'umwanya wo kwisirimura, ukaba neza nk'abandi. Hanyuma kuba umujene ukaba ukora n'abajene mu kigoronome, ubyumva gute? Hama mu by'ukuri ndanezerewe cyane, ndafise umunezero udasanzwe kuko nsanzwe ndi umujene nkiri muto, nkaba nsanzwe nkorana n'abandi bajene bakiri bato. Jewe biranezera cyane, birampimbara kuko nsanga duhuje mu byo nifuza. Niba mfise intego yuko nifuza iterambere, nabo bararyifuza. Niba icyo nkora cyose nsanga duhuje caractère. Mu by'ukuri numva mfise umunezero, nsanzwe nkora nisanzuye, nta ngorane nsanzwe mfise, kandi nabo dukorana neza cyane, kuko iyo bambonye nabo ari ndi umujene, bakabona ko ndiko ndabahanura kugira ngo bashike ku iterambere runaka, benshi baravyumva kandi bakabitahura, kuko hari abantu usanga bitinya, bakumva bafise ubwoba mu bintu bimwe bimwe, ntibagire ivyizigiro by'ubuzima. Iyo rero babonye ko n'umujene nawe ashobora kuba yogira ikintu ahanurira abandi bajene, birabanezera cyane, ugasanga ibintu bimeze neza. Rero dukorana neza n'abanywanyi, baba abakuze, baba bato, twe bose dukorana neza, kandi nanje ndabyishimira cyane kuba nkorera muri Société Innovation Business of Bubanza.